Una we de wach mi, dis na kwik mɛsej ɔn di mpox sik na Salon we de kɔmɔt frɔm Liberty Online TV. As ɔf tide, di kes dɛn na Salon jɔs de go ɔp. Fɔ mek shɔ se yu nɔ gɛt dis sik, National Public Health Agency dɔn se wi fɔ was wi an ɔltɛm, avɔyd bɔku shek an ɛn ɔg, ɛn nɔ go nia pɔsin we gɛt di sayn dɛn ɔf mpox. Ɛn sɛf, if yu sabi ɛnibɔdi we gɛt ay fiva ɔ rash na in bɔdi, mek in rɔsh go na ɔspitul wantɛm. Dis mɛsej de kam to yu frɔm Liberty Online TV. I think currently I have a thing for Vicky Rimo. Ɛlo viwa dɛn, wi dɔn de bring difrɛn kɔntɛnt dɛn to yu, ɛn wi nɔ de taya fɔ mek di kɔntɛnt dɛn we yu lɛk. Ɛn naw, wi de bring Fun and Shots with Adri. Dis na gem sho usay yu favorit sɛlibriti, soshal midia influɛnsas, studɛnt ɛn ɔda pipul go ple gem dɛn lɛk Truth and Shots, Charades, Riddles ɛn ɔda gem dɛn we yusɛf go lan frɔm. Dis kɔntɛnt go kam to yu ɛvri Sɔnde, 9 o'klɔk na nɛt, na ɔl di Liberty Online TV soshal midia platfɔm dɛn. She chose number one. She's always number one. Period. On top. Period. On top. Yeah, man. So nɔ mis awt. Jɔyn wi fɔ laf wit yu favorit sɛlibriti ɛn soshal midia influɛnsas dɛn. You are watching Liberty Online TV. This is Liberty Online TV, powered by Orange Sierra Leone. Orange. If yu de luk fɔ di nyuz we de arawnd, log into Liberty TV Online. Positively wi bring di chenj, de gɛt di masses involved. Staf dɛn de ɛvriwe, ɛvriwe. We climb the mountain just to get the news. We go down the slums to get the views. Aye, yeah. Voices come. Aye, yeah. Credibility na wi ability. Di nyuz, gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin count on wi, yu kin count on wi ɛni awa. Wi go gi yu di nyuz, gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin call on wi, count on wi ɛni awa. Liberty we rise, we rise. Like an eagle we fly. Liberty. Liberty TV de bifo. Oh, oh. We climb the mountain just to get the news. Oh. We go down the slums to get the views. Aye, yeah. Voices come. Aye, yeah. Na wi na di vɔys, na wi na di vɔys. Gi yu di nyuz, gi yu di views, di tɛm we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin count on wi, yu kin count on wi anyhow. Wi go gi yu di news, gi yu di view, di tori yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin call on wi, count on wi anyhow. We speak free and fearlessly, inclusive journalism. Oh, oh, oh. Speak free and fearlessly, inclusive journalism. Oh, oh. Down the slums to get the views. Aye, yeah. Voices down. Aye, yeah. Na wi na di voice, na wi na di voice. Gi yu di news, gi yu di views, di tin we yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin count on wi, yu kin count on wi anyhow. Wi go gi yu di news, gi yu di view, di tori yu want am. Gɔvmɛnt issues, democracy, na wi na di ansa. Wi uman dɛn, gal pikin dɛn sɛf gɛt di pawa. Yu kin call on wi, count on wi anyhow. We speak free and fearlessly, inclusive journalism. Oh, oh, oh. Speak free and fearlessly, inclusive journalism. Oh, oh. Good morning, viewers, and welcome to another edition of the Breakfast Show, we de kam to yu live frɔm Liberty Online TV. Wi de stream na Facebook, YouTube, ɛn ɔlso na wi wɛbsayt, we de powered by Orange Sierra Leone. Wi we de bring dis edition of the Breakfast Show kam to yu dis Tɔsde mɔnin, mi na Khadija Bangura. Ɛn mi na Mabel Kaba. Gud mɔnin. Tide na Tɔsde, di 7th de of August 2025. Ɛn insay dis edition of the Breakfast Show tide, wi de kam luk at di ishu we gɛt fɔ du wit di national identity we di NCRA togɛda wit di security apparatus dɛn dɔn pul det se di 31st of August. Ɔlman we de Salon fɔ gɛt national identity bikɔs polis gɛt fɔ de du stop and search pipul fɔ lɛ dɛn gɛt di national identity. Wetin na di rationale biɛn dis? Wi de diskɔs am insay dis edition of the Breakfast Show. Wɛl, dis ɛn ɔda stori dɛn de na di program fɔ yu dis Tɔsde mɔnin. Plɔs, wi go yɛri frɔm di Honourable Alpha Ben Mansaray, we bin gɛt kɔnsan ɛn ɔlso de aks di Council of Paramount Chief fɔ ensure se dɛn wok wit NCRA, we na di bɔdi we de in chaj fɔ gi national identity card to ɔl Sierra Leonean dɛn. fɔ lɛ dɛn go gɛt identity card ɔfis dɛn na distrikt ɛn chifdɔm lɛvɛl. Wɛl, ɔl ɔf dis wi go diskɔs insay di program ɛn di ultimatum ɔ di timeline we NCRA dɔn gi fɔ mek ɔl Sierra Leonean dɛn go mek shɔ se dɛn go tek dɛn national identity card, bikɔs dɛn go bigin fɔ chɛk na difrɛn pɔynt dɛn, ivin if yu de go na bank, ɔ wi dɔn de si usay di telecommunications kɔmpni dɛn dɔn de kɔl ɔn dɛn sɔbskrayba dɛn se dɛn fɔ mek shɔ se dɛn tek dɛn national ID card dɛn. Wɛl, fɔ kam tɛl wi mɔ bɔt dis, wi gɛt di Director of Information, Education and Communication we kɔmɔt frɔm di National Civil Registration Authority. In nem na Abubakar Javombo. Ɔrayt, Abubakar Javombo na di Director of Communications and Information. I kɔmɔt frɔm NCRA. Good morning, Mr. Javombo, and welcome to the Breakfast Show. Good morning. Ɔrayt, quickly, lɛ wi jɔs stat fɔ tɔk bɔt NCRA ɛn di wok we una dɔn de du over the years fɔ ensure se una rɛjista ɔl Sierra Leoneans dɛn ɛn gi dɛn di national ID card dɛn. Aw da wok de dɔn de go? Di wok, wi de ɔn am very seriously, and a lot of people dɔn rɛjista so far. A lot of people dɔn tek national identity card, bɔt wi stil gɛt a good number we nɔ tek it. So na dat mek wi stil de wok. Yu kin gri wit mi se bifo naw, fɔ mek yu gɛt national identity card, ɔntil yu kam Freetown bifo yu gɛt am. Apart frɔm da wan de naw, bɔt we NCRA tek ova, wi ensure se wi decentralize these particular services from not only the national headquarter, but to the district headquarters. Naw, we yu we de Falaba, Kailahun, Bonthe, yu nɔ nid fɔ kam Freetown fɔ kam aplay fɔ yu national identity card. Yu de go na yu distrikt ɔfis, yu aplay fɔ yu identity card, ɛn na yu distrikt ɔfis yu go de egen. Da national identity card go mit yu, ɛn na de dɛn go gi yu egen. Beyond that, wi ɔlso dɔn establish ɔda centres dɛn apart frɔm dɛn centres dɛn we a dɔn tɔk, lɛk big big towns dɛn. Lɛk, apart frɔm dat, wi ɔlso dɔn sɛt ɔp mobile teams, roving teams, we de visit big and populated towns. I can give you an unending list of chiefdoms, of big towns we wi dɔn visit. A kin stat wit, let us say Tonkolili. At Mile 91, insay Tonkolili, Mile 91 na bin wan ɔf di say dan we wi fɔs visit. Insay Mile 91, we SLTU ɛn di ɔda pipul dɛn kɔl, wi go de. Ova 800 pipul. Nɔto tichas dɛn nɔmɔ naw. Ova 800 pipul aplay fɔ di national identity card ɛn dɛn dɔn gɛt am. Afta da wan de, wi dɔn visit Yele kɔmyuniti. Dɛn dɔn gɛt. Afta dat de, Masingbi, Mabolonto, Bendugu, Bumbuna, Sasakla, Hereko. Rayt naw, as wi de tɔk, di tim de na Hereko. As wi de tɔk rayt naw, di tim de na Hereko. Dɛn de rɛjista, pipul dɛn de aplay fɔ national identity card fɔ mek dɛn gɛt. Apart frɔm dat de, if yu go insay sɔm, lɛk Kailahun, lɛk Kambia, wi dɔn go Mambolo, Mateti, Malambe, Rokel, Robana, Mayaki. From the 9th to the 10th, the whole of Brimaya. Dɛn go de de from the 9th to the 10th, the whole of Brimaya. Mr. Javombo, wi kam go into di specific dates dɛn. Yɛs. We NCRA dɔn put in place fɔ lɛ pipul go rɛjista. Bikɔs wi ɔl no se dis August 31st, we una dɔn gri naw di security apparatus dɛn as di deadline fɔ lɛ pipul gɛt di national identity. Nɔto di fɔs tɛm dis we una dɔn pul notis to di pɔblik fɔ lɛ pipul go tek national ID card. Bɔt wan big kwɛstyɔn we pipul dɔn de aks na di rizin we mek una de urge pipul, lɛk na by force naw, pipul fɔ go gɛt di national ID card. Na di wan big kwɛstyɔn dan de we pipul dɔn de aks. Wetin mek NCRA dɔn disayd naw se by force, ɔlman fɔ gɛt national ID card? A tɛl yu tɛnki fɔ da kwɛstyɔn de, bikɔs nɔto naw a de gɛt dis kayn tin. A lot of people, a lot of fora, dɛn dɔn de se NCRA, na wi dɔn mek dis tin by force. Nɔ, nɔto NCRA mek am by force. a wan mek ɛvribɔdi no se NCRA na a law-abiding institution. The whole business of the national identity card and the use of the NIN, fɔ lɛ i bikɔm mandatory, fɔ lɛ i bikɔm compulsory, fɔ lɛ ɛvribɔdi, citizen, non-citizen fɔ dis kɔntri, fɔ tek am by force. I bigin wit a cabinet conclusion. Dɛn diskɔs am na cabinet, dɛn endorse am that it is the right way to go, ɛn i nɔ only ste in cabinet, dɛn pas am to parliament. Parliament ratify that particular action de. This was ratified in 2022, that you cannot do any transaction. You cannot do any transaction in this country, beginning from banking, going to school, accessing several services if yu nɔ gɛt di national identity card. NCRA nɔ jɔs gɛt ɔp wan de, was wi fes lɛk di director general ɔ di management, wi was wi fes wan mɔnin, wi fil gud ɛn se, "No, from now on, ɛvribɔdi, if yu nɔ tek di ID kad, yu nɔ go du dis, yu nɔ go." No, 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 no. Na a law-abiding institution. This one is sanctioned by the law. Ɛksɛpt wi se, lɛ wi ɔl brek di lɔ. Lɛ wi ɔl rifyuz wetin palimɛnt sanction. Lɛ wi ɔl se, lɛ wi nɔ du wetin di lɔ aks wi fɔ du. So na dat, nɔto wi sanction dis. Ɛn na wi yon responsibility as the agency we responsible for the production and issuance of the national identity card fɔ prodyus ɛn mek am available fɔ pipul. Fɔ lɛ pipul gɛt di ID kad na wan, bɔt una egen na di NCRA, una gɛt di facilities dɛn fɔ print as much as needed? Bikɔs from a personal experience, sɔmbɔdi bin want a national ID card, go dɔŋ na una ɔfis fɔ ova 2 wiks, dɛn de tɛl am se sistɛm de dɔŋ. Wɛl, a nɔ go dinay se frɔm tɛm, sistɛm nɔ kin go dɔŋ. But it's not new. Na di ol kɔntri. Yu go na several institutions na dis kɔntri. We all know the internet challenges we wi gɛt. Ɛn most of wi tin dɛn naw we wi de du na not only NCRA, but several other institutions, wi dependent on internet. Ɛn di intanɛt, na in kin salvage dɛn tin de, bɔt di intanɛt fɔ di ol kɔntri, i nɔto sɔntin we up and running lɛk 24 hours, and the light and other things. So those things can happen. Bɔt if those things apin, sɔntɛm na within 10, 15 minutes ɔ 30 minutes, i kin kam ɔp bak. Bɔt wetin kin bi pipul dɛn we dɛn kin go na NCRA, we de tek dɛn up to 2 weeks, i de tek dɛn up to a month, dɛn de pas pas de dɛn nɔ gɛt, i fa de biyɔn wetin dɛn de tɛl pipul. Naw, if yu gɛt Mabel, yu want fɔ gɛt yu national identity card, I bet you or anybody na dis steshɔn we nɔ tek national identity card yet, walk to wi ɔfis de. We yu go, yu de bifo di operator. I de tek yu less than 5 minutes fɔ go tru da process. That is we yu gi yu nem, we yu fon nɔmba, dɛn key am into the system, i de automatically bring up all your details. In fact, if yu gɛt da 2018 voter ID card, there is a number there we dɛn de kɔl di citizen's ID. Da citizen ID, as yu key am into di sistɛm, i de kam ɔp ɔl wit yu details. But here is a country over time, pipul, wi ɔl dɔn yus to, most of wi, wi dɔn yus se, a go grap wan mɔnin, mi na Abubakar Javombo, a disayd se a de chenj mi nem to Abubakar Sheriff fɔ lɛ i mit ɔp sɔm bɛnifit we sɔm NGO, yu no, de gi sɔm say we dɛn se Abubakar, wan Abubakar Javombo fɔ bɛnifit. Or there is a particular scholarship we de go se, pipul dɛn we fɔ bɛnifit frɔm dis skɔlaship na 25 years and below. Mi, Abubakar Javombo, a de above 25 years. Pipul dɛn de kam bring, dɛn de chenj dɛn personal details, beginning from name, addition of name, date of birth. Sɔm pipul, lɛk, wi gɛt wan interesting stori. Wan uman, i go mit wi. Bay di tɛm we i go rɛjista, i ad Blessing to in nem. Naw wi se, dis, yu nɔ ɛva go bay dis nem ɔf Blessing. How comes we yu de go rɛjista, yu ad Blessing? I se in ledɔm, i drim, dɛn kɔl am Blessing na di drim. So i go tɛl in religious leader, A religious leader se na a blessed name, ad am to yu nem. Without recourse to any due protocols, we i de rɛjista, i go ad da Blessing de. Dɛn ɔl di ɔda dɔkyumɛnt dɛn we i gɛt, Blessing nɔ de de. And in identity management, ivin wan singul lɛta dɔn chenj yu aydɛntiti. I de introdyus, if wi se wi de aksɛpt dan de, wi de kriet wan ol human being into the system, and which is wrong. So di pipul dɛn we kin de de na pipul dɛn, ayda dɛn gɛt prɔblɛm wit dɛn date of birth ɛn dɛn nɔ gɛt authentic dɔkyumɛnt dɛn fɔ satifay se this indeed is my date of birth, ɔ dɛn gɛt prɔblɛm wit nem chenj ɔ addition of name we dɛn nɔ gɛt dɔkyumɛnt fɔ authenticate se na di. So dɛn de muv frɔm post to dis. We yu tɛl dɛn di authentic dɔkyumɛnt dɛn fɔ bring kam, dɛn de luk at ɔda rikishi we dɛn fɔ pas. Bɔt NCRA, yu go kam dɔŋ, di biometric system, yu nɔ de ebul bit am. Dɛn apat frɔm da wan de, we all know, is a known fact na Salon se wi gɛt dis culture of names additives. Lɛ wi se lɛk a nem lɛk Kadiatu. Sɔmbɔdi dɛn go de ol am, dɛn de kɔl am na os Kadi. Na in mɔsk, dɛn go de kɔl am Kadija. We i de na skul, dɛn de kɔl am Kadiatu. We in padi dɛn, dɛn gɛt KD, dɛn de kɔl am. So at any time yu aks da sem pɔsin fɔ rɛjista, and this is not exclusive of NCRA registration, na jɔs di nem we kam na in ed, na in i de kɔl. Ɛn we i kɔl da nem de naw, mebi i difrɛn frɔm di nem we i gɛt ɔn dɔkyumɛnt. In skul nem, na mɔsk dɛn de kɔl am Kadija, na skul dɛn de kɔl am Kadiatu. Bɔt in skul dɔkyumɛnt, na in i gɛt as ɔfishal dɔkyumɛnt. Ɛn Kadija ɛn Kadiatu na tu difrɛn nem. So fɔ tɛl wi se naw, I am not Kadija we yu bin gi to wi. Mi na Kadiatu, wi de tɛl yu se naw bring dɔkyumɛnt we de sho se yu na dis. So na dɛn pipul dɛn, na dɛn go de na NCRA premises, de pas pas de, dɛn nɔ gɛt ɛnitin. Ɛn we dɛn aks yu, dɛn nɔ go tɛl yu di kɔrɛkt tin. Yu we gɛt kɔrɛkt dɔkyumɛnt, lɛs dan 10 minit, yu dɔn go, yu dɔn rɛjista, yu dɔn kɔmɔt de. Ɔrayt, wi go kam bak to yu, Mista Jabumbo. Wi de go ova to Honorable Alpha Ben Mansaray, we gɛt kɔnsan, ɛspɛshali fɔ di we aw NCRA fɔ decentralize di sistɛm, fɔ mek shɔ se dɛn rich ɔp to chiefdom ɛn sectional level. Ɛn i bin rayt to di paramount chif dɛn, we na custodian of di chiefdom dɛn, ɛn rez sɔm ɔf di kɔnsan dɛn we i se now that NCRA dɔn put a deadline with collaboration with the Office of National Security and the police, i want fɔ ensure se ɔlman bi inclusive in the process. Good morning, Honorable, and welcome to the Breakfast Show. Good morning, Liberty TV. Good morning to the people of Sierra Leone. Ɔrayt, as a dɔn tɛl wi viwa dɛn dis mɔnin, yu bin rayt a lɛta usay yu bin gɛt sɔm kɔnsan dɛn we yu adrɛs dis patikyula lɛta to di Council of Paramount Chiefs Sierra Leone, ɛn yu de mek an urgent appeal for the establishment of national identity card centres at chiefdom and sectional levels. Wi de wit di Director of Communications frɔm NCRA, bɔt quickly, for the benefit of sɔmbɔdi we nɔ si dis yu lɛta yet, we yu rayt to di Council of Paramount Chiefs ɛn state several concern dɛn, ɛspɛshali fɔ una pipul dɛn na chiefdom ɛn sɛkshɔn lɛvul, fɔ lɛ dɛn go bi inclusive. Wetin na di content of di lɛta we yu rayt to di paramount chif dɛn? Ɔrayt, a want fɔ tɛnk yu so mɔch, ɛn a want fɔ tɛnk mi co-panelist we de na redio, Mr. Jabumbo. Di content of di lɛta, a adrɛs am to di Council of Paramount Chiefs, we dɛn na di custodian of the land. Dɛn gɛt dɛn chiefdoms dɛn, dɛn gɛt dɛn representatives dɛn, dɛn subjects dɛn we de de. Ɛn dɛn chiefdoms dɛn also na dɛn constitute a district we dɛn kɔl, lɛk for instance, di distrikt we a kɔmɔt, Moyamba District, gɛt 14 chiefdoms. Ɛn wi fɛn awt se na wan sɛnta wi gɛt na Moyamba District. Ɛn a du further research fɔ also chɛk chif distrikt to distrikt, a calculate ɔl di centres dɛn. It's just about 23 or 25 centres nationwide for a population of over 6 million people or around 6 million we qualify fɔ access national identity cards we gɛt di NIN nɔmba. So 6 months back, a rez a concern na Palimɛnt, a private member motion to the Speaker, fɔ se Sierra Leoneans deserve dɛn rayt fɔ access dɛn identity cards. I nɔ fɔ bi se wi fɔ beg NCRA fɔ mek wi gɛt dɛn centres dɛn ya. Wan, we dɛn bin rɛjista pipul dɛn, dɛn go rayt rawnd di kɔntri ɛn gɛt centres at sectional level, chiefdom levels, fɔ kɔlɛkt dɛn data dɛn ya so. And you can imagine a layman we nɔ ivin mɛmba in kɔntakt igen, we bin gi dɛn tɛm, sɔm man nɔ gɛt fon nɔmba, i gɛt sɔm ɔda bio details dɛn we i gɛt fɔ gi fɔ mek dɛn ebul fɔ trace in information. Ɛn dɛn dɛn only kam limit dɛn centres dɛn ya at district level, we gɛt fɔ gɛt serious constraints wit pipul dɛn. For instance, wi gɛt wi pipul dɛn we de as far as Suehn, as far as Montauban, as far as Upper Banta, ɔlsay na di kɔntri fɔ access nɔmɔ. Sɔm chiefdom de, jɔs fɔ kɔmɔt na a vilej fɔ kam na di chiefdom headquarter, i costly. Not talking of leaving the chiefdom headquarter to the district headquarter. So we dɛn bin invayt dɛn, coming back to di summon we dɛn summon dɛn na Palimɛnt, NCRA assure Palimɛnt se dɛn de mek shɔ se dɛn establish dɛn centres ya at chiefdom and sectional level. The records are here. We di Spika tɔk, we NCRA ebul fɔ respond to Palimɛnt. To date, wi nɔ si da respond, wi nɔ si ɛni positive response. Dɛn a kam si igen se dɛn dɔn pul notis. Dis Ɔgɔst na a deadline dɛn go bigin mount checkpoint. Ɛn way dɛn want fɔ bigin mount checkpoint? Dɛn se ɛnibɔdi we nɔ gɛt national identity card, dɛn go bigin chɛk am. Us majik we NCRA wan ple? 23 centres. Calculate ivin ɔmɛni minit wan pɔsin de tek fɔ access, fɔ ebul fɔ go tru di process fɔ tek a national identity card. Just with the limited centres. Go na Waterloo naw, ren ɛn san, fɔ no se Sierra Leoneans dɛn de comply. Dɛn de queue. Dɛn nɔ de ebul. Sɔm man de go 3, 4 dez. Yu nɔ de ebul bikɔs di population tumɔs. So I take am up as a member of parliament representative, among other colleagues also we dɔn raise similar concerns. Se dis, a nid fɔ bring am to the attention of the paramount chiefs. Bikɔs na dɛn yon pipul dɛn. Honourable, jisnɔ wi bin aks Mr. Javombo frɔm di NCRA, we de gi updates on wetin ɛn wetin dɛnsɛf dɔn du fɔ decentralize the registration process. And according to am, i dɔn list a lot of chiefdom districts dɛn we i se dɛn dɔn ensure se registration dɔn rich de. Dis yu information about them not decentralizing the process, aw lɔng i bin dɔn tek fɔ lɛ yu update am? Bikɔs according to am, dɛn dɔn mek shɔ se dɛn decentralize the process. A want fɔ tɛl yu se Mr. Javombo nɔ de tɔk tru, i de deceive the citizens of this country. I nɔ de tɔk tru atɔl. Ɛn na dat mek yɛstade, I mean Tuesday again, a dɔn raise the private member motion again fɔ summon dɛn na Palimɛnt. Ɛn di Spika dɔn instruct fɔ summon dɛn ɛn fɔ kam ansa dɛn kwɛstyɔn dɛn ya. Mek a clarify di pɔynt we i de mek, we na chit dɛn de chit citizens dɛn. And there is no notice to the effect fɔ se dɛn fɔ chaj sɔmbɔdi 210 and 220, 30,000 fɔ ID kad. Lɛ a gi di analysis bɔt dɛn roving teams dɛn ya so. Wi gɛt wetin wi kɔl corporate charge. Corporate charge, yu gɛt set of employees dɛn. Let's say Sarah Rutai. Dɛn want fɔ gɛt di national identity card, bɔt bikɔs ɔf dɛn nɔ want fɔ distɔb di wok, di NCRA tim na di district headquarter de muv na Sarah Rutai fɔ go tek dɛn foto dɛn ya. So citizens we de de, we gɛt an opportunity naw fɔ go, dɛn kin du am within a short period of time. Ɛn dis ID card registration we dɛn de go du so fɔ dɛn corporate institutions dɛn ya so, lɛk i de se SLTU ɛn ɔl. Ɛn i dɔn tɛl yu bɔt SLTU, we tɔk kɔl SLTU fɔ Mile 91, i se ɔda pipul dɛn kam de bak. Dɛn de chaj ɛkstra mɔni bikɔs dɛn de muv. Ɛn no sayn nɔ de na di lɔ ɔ wetin dɛn dɔn put, di regulation we dɛn bin dɔn put se na 145 leones na in each and every citizen dɛn de pe. So if yu se dɛn de rove, dɛn de rov upon the request of certain groups of people we de na patikyula locality. Let's say, yu mɛmba we dɛn se dis ticha verification, ɛn dɛn tag di ticha verification to a NIN number. So group of teachers at a particular chiefdom kam togɛda se, "We cannot move, please come and meet us." Ɛn so wetin dɛn de du? Dɛn de chaj ɛkstra mɔni. Dɛn kɔl am corporate charge. Ɔrayt, Honourable, jɔs ol ɔn, lɛ wi kam ova to Mista Javombo, bikɔs dis na huge allegations dɛn we yu de mek, ɛn i de ya frɔm di NCRA. Over to you, Mista Javombo. Yu dɔn lisin to Honourable Ben. Wan, we yu bigin tɔk, yu mek mɛnshɔn ɔf ples we yu se una dɔn go fɔ decentralize di process, we na wan big concern dan we di pɔblik gɛt, se una nɔ decentralize di process, bɔt una wan lɛ pipul dɛn tek di national identity. According to am, da tin de we yu tɔk nɔto tru, ɛn ɔlso i dɔn mek allegations ɔf mɔni we una de extort frɔm pipul. Instead of paying the normal rates we una go na certain districts, pipul de pe ɛkstra. Wetin go bi response towards that? Oke, a go stat fɔ adrɛs mi honourable member of parliament. Yu ɔndastand? Yɛs, indeed, wi gɛt corporate services fɔ institutions, rayt? Na dat wi bigin wit. Bɔt far and beyond that corporate service, wi gɛt community service naw. Yu ɔndastand? We de apin. Lɛ wi se pipul na Yele we nɔto institution, ɔdinari pipul, ɔdinari fama, gardeners, farmers, fishermen we de Yele go attest se pipul dɛn de de. Lɛ i kɔl rayt naw na Hereko insay Tonkolili District. We insay Hereko, yu nɔ go gɛt ɛni, with due respect to the outstanding institution we se una kam pe, una kam na ya. Dis wi de de fɔ sav di ordinary citizens, rayt? Apat frɔm dat de, lɛ wi go to Kambia, Mambolo, Mateti, Malambe, Rokel. Wi kɔmɔt de go to Kono, Nimiyama, ɔl dis say we a de kɔl. Pipul dɛn go de we go attest se these people have gone. A de go to in yon eria, rayt? Nimikoro, Fiama, Gandon, Koadu, Kombayende, Kondowa Koro. Dis na hard to reach areas insay Toli ɛn Lei chiefdom. We yu tɔk bɔt Lei chiefdom insay Kono District, na wan ɔf di difficult areas dɛn fɔ go de. A dɔn wok de. A dɔn de de. Apat frɔm de, yu go to Kailahun, Kisiteng, Kisiteng, dat na Kangama, Dia, Malema, Daru, Shegbema, Bunumbu. Oke, a kam naw to Moyamba. Moyamba, mi we sidɔm ya, na a living testament. Wi go Mokonde. A bin de de bikɔs a bin de na di initial tɛm dɛn na de we wi bigin fɔ establish dis community services dɛn. Wi go Mokonde. Wi savis pipul dɛn de. Rayt naw, as a de tɔk, as i bin de tɔk, a jɔs tɔk to di DRO, Samuel Gauja, we de. Plan dɛn de rayt naw bikɔs dɛn tin ya na bay schedule. Plan dɛn de rayt naw fɔ go na Bagua within nɛks wik. Dɛn de de. Ɛn bifo yu de go de, wi de sɛn to di pipul dɛn, tɛl dɛn se wi de kam at so, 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 so tɛm. Wi gɛt di nɔmba ɔf pipul we interested so dat wi go go du dis, wi go go gɛt dɛn IDs dɛn. Wi de go to Kagboro. Afta dat, Bagua ɛn Kagboro, dɛn de on the list rayt naw as a de tɔk. Oke, we wi du dɛn tin de, wi de go to di communities. Nɔto only institutions wi de savis. In fact, dɛn services naw we de go ɔn, nɔto institution at all. They are not, it's purely 100% community based. But quite apart from that, i mek allegations se di wan dɛn we una classify as entities we institution de aks una fɔ go, una de aks ordinary citizen we wan yuz da opportunity fɔ gɛt dɛn ID kad fɔ pe an extra cost. Why? Mek a tɛl yu, da wan nɔto lay da wan de at ɔl. I have to be frank naw. We wi go na kɔmyuniti we, lɛ wi se a corporate service dɔn de. Wi dɔn go, lɛ wi se Liberty TV, una kɔl wi na dis kɔmyuniti. Wi kam. Wi nɔ go tek 3 dez na fɔ rɛjista una nɔmɔ na ya ɔ fɔ aplay na ya. Sɔntɛm within 1 awa, 2 awas, wi dɔn dɔn wit una. Ɛn di pipul dɛn gɛt fɔ de de fɔ 3, 4 dez. Yu go se bikɔs na Liberty TV nɔmɔ wi kam fɔ. Ɛni ɔda pɔsin within di Cantonment Street, Cantonment Road kɔmyuniti nɔ go kam bikɔs wi kam to una. Wi de ɛkstɛnd da wan de to dɛm. Quite apart from dat de, wi ɔlso de visit ɔda erias we nɔto corporate service at ɔl. Lɛ wi kam. A no, a de kam to di ɛkstra kɔst. An extra cost. Yɛs, a dɔn. We na sitizin dɛn want fɔ gɛt di national ID. A dɔn tɛl yu se, it's true, yu gɛt an addition of 75 leones we na ɛkstra kɔst fɔ wan. We wi de du, lɛ a gi yu di base way wi de kam to da wan de, lɛ a gi yu di base ɔf da wan de. In the first place, insay wi act, as i de rightly se, sɛkshɔn 13 ɔf di NCRA Act tɔk se wi fɔ de na ɛvri chifdɔm, ɛvri wɔd, ɛvri say na dis kɔntri. Bɔt wi luk at a kɔntri, wi gɛt 190 chiefdoms. Ɛn ɔl dis 190 chiefdoms, lɛ wi se wi gɛt fɔ a basic tim fɔ set ɔp, minimum nɔmba na tri. So you have to multiply 190 by three people. I'm not too good at mathematics. You get the figure. Ɛn dis, bifo yu de go de, yu gɛt fɔ establish offices, yu gɛt fɔ, ɛn wetin NCRA dɔn du, wi dɔn engage gɔvmɛnt frɔm 2022. Gɔvmɛnt de du in bɛst, i de gi di resources we i de ebul. Ɛn whilst i de gi dɛn resources, wi de mek full use of am. Wi dɔn visit ɛvri distrikt, ɛvri chiefdom na Sierra Leone. Wi dɔn tɔk wit community members. I was part of the team we go Kono. Wi tɔk wit paramount chiefs, wi tɔk wit chiefs fɔ community houses dɛn we dɛn nɔ de yuz any longer, so dat wi go rehabilitate am, wi maintenance am, usay dɛn kayn structures dɛn nɔ de, wi du proposal fɔ construct a house na dat. Bɔt dat nɔ de go without mɔni. And money is also, di gɔvmɛnt de tray, money is challenging. Yu ɔndastand? So wetin wi se, lɛ wi nɔ fol an ɛn fol fut, bikɔs wi nɔ dɔn establish dɛn structure yet na dɛn kɔmyuniti. Lɛ wi nɔ fol an ɛn fol fut, wi gɛt wok fɔ du. And remember, since this establishment has not come to fruition, nɔto bikɔs NCRA nɔ wan du am, bɔt bikɔs wi stil de await fɔ competing funds, wi se, oke, lɛ wi yuz ɛkstra resources fɔ lɛ wi go mit di pipul dɛn. Without dat, di pipul dɛn de muv. Sitizin dɛn sɔpoz fɔ pe fɔ lɛ una du di wok, dɛn dɛn pe bak fɔ gɛt di ID. A de kam. Bikɔs yu se an extra of 75,000 leones charge if institution, for example, kɔl una, dɛn ɔdinari pipul wan yuz di opportunity fɔ pe fɔ dɛn ID ɛn tek am. Oke, yu forget about the institution we de kɔl yu. We wi de ivin go fɔ di kɔmyuniti insɛf, forget about the corporate. Bikɔs corporate, these are business people. We wi de go fɔ di kɔmyuniti dɛnsɛf, yu ɔndastand? Let's say, lɛk, lɛ wi tek Kailahun, that is the district I know best. Yu ɔndastand? Of all other districts, bikɔs a dɔn wok de fɔ ova 6, 7 years. Naw, let's say sɔmbɔdi de kɔmɔt Finton, i de kɔmɔt lɛk Jujuima, se i de kam Kailahun. Not bikɔs NCRA nɔ wan establish na Jujuima, bɔt bikɔs although wi dɔn tray, because of the competing funds from government side, wi nɔ gɛt it. Sɔmbɔdi nid fɔ kɔmɔt Jujuima, i kam Kailahun. I de pe well over 150,000. I kam aplay, i go bak, i de pe well over 150,000. Wi dɔn diskɔs dis wit di kɔmyuniti pipul. Instead of paying more than what it takes to get the ID card, lɛ wi tek di ID kad to yu yon doorstep. Yu pe lɛk 2% ɔf wetin yu sɔpoz fɔ pe. Dɛn wi gɛt dis tin to yu. Ɔl dɛn clarification dɛn we yu de mek so, na wan dɛn we Honourable Ben, we de on the phone naw, jɔs se yu nɔ de tɛl di trut to pipul dɛn we de wach ɔ lisin to yu dis mɔnin. But this is what I'm saying. This is what I'm saying. All right, let's bring in Honourable Ben. Honourable Ben, na a 75,000 additional to wetin de, to kɔva fuel ɛn ɔda tin dɛn, per diem ɛn ɔda tin dɛn we pipul dɛn de go na dɛn kɔmyuniti so dat dɛn gɛt dɛn. Wi go kam bak to yu fɔ ɛksplen prɔpa way na di sitizin dɛn nid fɔ pe fɔ una per diem, transportation, fuel and all of that. Lɛ wi jɔs yɛri frɔm Honourable Ben, we want fɔ rispɔnd to dat. Yɛs. Thank you. A want fɔ rili tank di NCRA PRO fɔ kam awt plen. Ɛn dɛn dɔn jɔstifay to di pɔblik se, wan, there is no need to set deadlines bikɔs dɛn nɔ gɛt kapasiti, dɛn nɔ gɛt di human resource, dɛn nɔ gɛt di mashins, so there is no need for a deadline. Naw, di kwɛstyɔn we mi want fɔ aks am, a no se i go rispɔnd to leta. Lɛ i gi wi di data of the number of total pipul dɛn we dɔn rɛjista, we dɔn gɛt di nashɔnal aydɛntiti kad. Sɛkɔndli, i dɔn gri wit mi se yɛs, wetin a tɔk se nɔto tru i de tɔk, fɔ se dɛn nɔ ɛva tek wan sɛnta ɔ dɛn nɔ ɛva rov na ɛni kɔmyuniti fɔ go rɛjista pipul dɛn as promised by dɛn yon ɔfis. Dɛn dɔn prɔmis palimɛnt dɛn. Dɛn nɔ fulfil da eria de yet. So ɔl di muvmɛnt we dɛn de muv na fɔ ɛnshɔ se dɛn go na each and every eria usay pipul dɛn de. I dɔn kɔl mi eria dɛn na mi distrikt. Yɛ. Ɛn i kɔl Kagoro. A aware of Kagoro that few days ago, pipul dɛn de sɛn mɛsej se dɛn want lɛ NCRA kam, ɛspɛshali ticha dɛn ɛn ɔda pipul dɛn, so dat dɛn go gɛt dɛn nashɔnal aydɛntiti kad. Bɔt na dis kɔst dɛn de pe. It's all over ɛn i dɔn jɔstifay am. So nɔto as per the normal mandate. Mek a tɛl di pɔblik dis. NCRA gɛt a lot of issue na di sistɛm we not only the availability of centres, ivin di sistɛm de kɔnstantli de go dɔŋ. In fact, frɔm Mach to July, di sistɛm bin de skrambul. Ɛn mek a tɛl yu se gɔvmɛnt dɔn gi a huge amount of money, ova 30 biliɔn, jɔs fɔ kɔrɛkt pipul dɛn ditels. Yu kin imajin mi anti na vilej we bin rɛjista trade, i nɔ ivin no in date of birth ɛn ɔda tin dɛn. Mi na ya we de so, a gɛt mi rɛletiv we dɛn spɛl in nem wrongly. Fɔ ivin kɔrɛkt dat nem, i tek a very long period of time. So wetin mi de tray fɔ ɛstablish na ya, lɛ wi lɛf fɔ du sɔntin we wi no se i nɔ kɔrɛkt. Dis na a very, very big institution. It's a shame as Sierra Leoneans. A tɛl yu, Khadija, if that's the actual name. Ɛn go to Liberia. A du a risach na Liberia. Liberia, we na wi nebɔ dɛn, we yu go fɔ aksɛs yu nashɔnal aydɛntiti kad, in fact, it's even more cheaper. Ɛn di sistɛm we dɛn gɛt, tide yu go, yu prosɛs yu ID kad, dɛn de print am. Di sem we so ɔda kɔntri dɛn. So wi nɔ de ivin tink ɔf di nɔmba ɔf mashins we wi fɔ gɛt. Wi nɔ de, ɛn di lɔ we a dɔn kot so, we insɛf dɔn kɔnfam. Di PRO dɔn gri wit mi se sɛkshɔn 13 gi dɛn di mandet fɔ ɛstablish sɛntas dɛn at chiefdom level. So, in my own chiefdom, Ribi, i gɛt ova 35,000 pipul. Bompeh gɛt ova 38 ɔ 39,000 pipul. Di sem tin wit Upper Banta ɛn ɔda. So mek dɛn gi wi a data. Ɔmɔs pipul dɛn dɔn rɛjista na Moyamba? Ɔmɔs pipul dɛn dɔn rɛjista na Kono? We de mek naw dɛn se sɔntɛm na smɔl nɔmba ɔf pipul dɛn dɔn lɛf we de mek trangaye se dɛn nɔ wan rɛjista. Lɛ wi mawnt chɛkpɔynt fɔ dɛn. Dis di rizin way a chalenj dis tin se ivin di vidio we di IG pul, di ONS pul, ɛn di dayrɛktɔ ɔf NCRA pul, yu no, di mɛsej i fayn fɔ lɛ pipul dɛn kam, bɔt fɔ trɛtin pipul dɛn, i vɛri unconstitutional. Section 18 of the National Constitution. Honourable, wetin yu min bay NCRA de trɛtin pipul dɛn? Di threat in the sense, if yu no se yu sɔpoz fɔ mek lɛ a gɛt dis opportunity as a citizen, lɔ se ya na Ribi chifdɔm. Di lɔ se yu fɔ kam put sɛnta na Ribi, ɛn we yu dɔn put da sɛnta de na Bradford Town, yu fɔ rov go na Kantele sɛkshɔn, yu fɔ rov go na Lower Ribi, yu fɔ rov go dɛn ɔda say so dat pipul dɛn go aksɛs. Bɔt yu nɔ gi wi dis opportunity at ɔl. Ɛn di nɛks tin a go tɔk se a de kam ol yu fɔ ID kad. Bɔt yu we fɔ gi mi, yu nɔ gi mi. So way yu fɔ ol mi naw? Na threatening remarks dan de. Ɛn i nɔ ligal fɔ wetin dɛn de du. Na dat mek a de se, wi de bring dɛn bak na palimɛnt ɛn mek pipul no, if pipul we ɔndastand mi, it's not about me being in APC. This is why I brought the paramount chief in. I have called on even civil society. A kɔpi di midia dat dis na tin we wi ɔl fɔ tek ɔp. Yu wan rɛjista yu SIM naw, dɛn de aks yu fɔ NIN nɔmba. Yu wan opin yu bank akawnt, dɛn de aks yu fɔ NIN nɔmba. Yu wan jɔyn satin asosieshɔn, dɛn de aks yu fɔ NIN nɔmba. So way dɛn de deprive wi ɔf wi rayt fɔ gɛt dɛn ID kad dɛn ya. Bɔt lɛk a se, mi gladi dat i dɔn gri wit mi. Ɔl wetin a tɔk na ya se, wetin i de tɔk nɔto tru. Dɛn nɔ mek di sɛnta dɛn available yet, ɛn i dɔn admit se dɛn nɔ gɛt kɔpɔ, dɛn gɛt constraint. Bɔt lɛ a gi wan cost benefit analysis. Lɛ yu no se dis kɔntri, wi nɔ lɛk wisɛf. Most ɔf dɛn pipul ya we de ed dɛn institutions dɛn ya, dɛn nɔ want fɔ ɛp gɔvmɛnt fɔ gro. Oke, frɔm age 12 and above, ɔl dɛn pipul ya kwalifay fɔ gɛt ID kad. Calculate da mɔni, 140 times da population de. Yu kin spɛn billions of leones te fɔ procure machines, fɔ hire pipul dɛn fɔ gi dɛn ID kad dɛn ya so. You can still make profit out of it and generate revenue for government. Instead, dɛn de present a budget we dɛn de execute, we wi nɔ de si di, ɛn dis na a testament se most ɔf dɛn MDAs dɛn ya so we de create dɛn budget dɛn fɔ se dɛn want fɔ render services to citizens. I nɔ de reflect in citizens dɛn layf. A small population like this Salone, wi nɔ ebul gi identity card to citizens dɛn. Yet wi se wi de mount checkpoint. I nɔ kɔrɛkt atɔl. I nɔ fɔ bi. De ɛnkɔrej dɛn. Na dat mek una se ɛnitɛm we a de du mi advocacy, a de mek shɔ se a ɛnkɔrej citizens fɔ gɛt di national identity card. But my aunt cannot pay 400 leones from Shenge to come to Moyamba, just process the national identity card. I go bak, dɛn se kam afta 3 wiks, yu pe bak. Our people are poor. So let's cater for the poor. Let's cater for the less privileged. Ɔlrayt. Ivin di wan we gɛt, i gɛt rayt fɔ access dɛn kad dɛn ya so. Honourable, we'll come back to you. Lɛ wi kam ova to Mr. Javombo. Una dɔn gi a deadline of 31st August fɔ lɛ ɛvribɔdi gɛt national ID card bikɔs polis gɛt fɔ de du di stop and search. Way du a stop and search ɛn gi deadline we una we de provayd di national ID card nɔ gɛt di resources we i tek, una nɔ gɛt di manpower we i tek, una nɔ decentralized, bɔt una want lɛ pipul dɛn gɛt am? Mek a tɛl yu, yu no, i disheartening we yu de misinform the public. Yu ɔndastand? In this case, the misinformation here is, wan, i de se wi nɔ gɛt di capacity fɔ produce ID card. Nɔ, wet, wet, Honourable. Wi gɛt di capacity. So way una de aks pipul fɔ pe 75,000 extra if una gɛt wetin i tek? Di capacity, we yu tɔk bɔt capacity, Honourable de tɔk tide, a nɔ interrupt am. Duya, na fɔ tɛl am. Na dis kɔntri, i dɔn pas ova 15 to 20 years. Nearly, if a calculate, we nɔbɔdi nɔ de gɛt national identity card. Throughout the terms, frɔm dɛn 2013 to 2015, di ID card biznɛs bin dɔn stɔp na dis kɔntri. Apart frɔm da wan de, fɔ tɔk se wi de mount di checkpoint we dɛn de tɔk bɔt, there is no checkpoint we dɛn de se dis na checkpoint fɔ NCRA ID card. Nɔ. Di checkpoint we dɛn de tɔk bɔt na a normal checkpoint we dɔn de na polis routine. They have been checking. Misɛf we de so, a dɔn de travul ɔl dis we. Dɛn de chɛk fɔ yu for everything, ranging from wetin de na yu bag. Mi we sidɔm ya, mi na testament. Dɛn dɔn offload ɔl mi bag dɛn, chɛk fɔ kush, chɛk fɔ drɔg, chɛk fɔ ɔda tin dɛn. Di only additive we dɛn du naw na fɔ ad ID card to di kɔntri. Ɛn Palimɛnt, in we de so na Palimɛnt, yu ɔndastand? Na frɔm 2022, na in dis tin dɔn approve dat pipul dɛn fɔ gɛt dis. Dɛn apart frɔm dat de, i tɔk bɔt roving. Gɛt di ID card and searching people na tu difrɛn tin dɛn. As a Sierra Leonean, yɛs, na mi rayt fɔ ensure se ɔl mi identity card dɛn de intact. Yɛs. Bɔt nɔbɔdi nɔ nid fɔ coerce mi. Nɔbɔdi nɔ nid fɔ put mi dɔŋ na checkpoint, de sach ɛvritin we a gɛt jɔs fɔ fɛn ID card. Nɔto ID card nɔmɔ dɛn de fɛn. Mɛmba, a dɔn tɛl yu se polis nɔ dɔn put ɛni checkpoint se dis na NCRA checkpoint fɔ chɛk fɔ ID card. Pipul se afta di deadline, dɛn go bigin sach fɔ ID card. Dɛn go aks, di polis de aks fɔ ɛnitin, dɛn de enforce ɛni lɔ we gɔvmɛnt dɔn put in ples. Dɛn se Kush nɔ fɔ de. Dɛn de chɛk fɔ ɔda. So ID kad na jɔs wan ɛlimɛnt we dɛn se naw, apat frɔm chɛkin fɔ Kush, apat frɔm chɛkin frɔm tramadol, wi go bigin aks pipul dɛn fɔ ID kad. Ɛn fɔ chɛkin fɔ ID kad, dis nɔto nyu tin na dis kɔntri. Yu go Guinea, yu go lɛk, a want fɔ adrɛs, wet wan tin. A want fɔ adrɛs di say we se yu de go Liberia, on the spot, dɛn de print yu ID kad ɛn gi yu. Mi nɔ de dinay da wan de. Bɔt wi ID kad na ya, na the envy of the sub-region, bikɔs wi gɛt biometric. ID kad na Liberia, yu nɔ go de biometric, yu go fɔ biometric, yu gɛt ID kad there and then. Those are duplicated. Ours is not duplicated. So yu gɛt fɔ tek tɛm fɔ chɛk. Kwɛstyɔn na, if una se una capacitated, resources and all of that, if una gɛt am, way una de aks fɔ ɛkstra fi apat frɔm di mɔni we sitizin dɛn de pe fɔ dɛn ID kad? Una gɛt ɛkstra kɔst we una de aks fɔ, we na yu dɔn stet am earlier se fɔ una fyuɛl, fɔ una per diem, na di kɔst. Ɛn wetin fɔ lɛ una go du una wok. Na pipul dɛn de pe una. Na way? These are costs. A dɔn tɛl yu se in the first place, I lay the premise in the first place that wan, wi sɔpoz fɔ de na dɛn say dɛn de. Ɛn wi dɔn du ɛvritin. Wi dɔn go, wi dɔn chɛk di structures, wi dɔn du ɔl di arrangement, bɔt dis tins nɔ de apin ɛnitin. Ivin ɔp to naw, wi de in consultation wit gɔvmɛnt fɔ mek wi start. Bɔt wi nɔ go se Una wan rɔsh. Una wan rɔsh. No, we are not in rush. A dɔn tɛl yu. A dɔn tɛl yu communities. A dɔn tɛl yu communities. A dɔn list na ya ova, if a list ɔl naw, it's over 70, 80 communities, and the list is not exhaustive. We wi dɔn go, wi dɔn ɛgzɔst dɛn pipul dɛn de, inkludin in yon say. Wi dɔn go de, inkludin se dis tin na a continuous process. Naturally, una sɔpoz fɔ de ɔlsay, so pipul go gɛt aksɛs fɔ gɛt di ID kad, fɔ mit una dɛdlayn. Okay, tell me before now, tell me before now, wia ID kad prodɔkshɔn de onli de? Na onli Freetown. Lɛ wi gi the devil its due. If wi dɔn du dis mɔch, wi nɔ onli dɔn sidɔm Freetown, wi dɔn go na ɔl distrikts. Apat frɔm dat de, wi dɔn sɛt ɔp roving teams we de go to the last mile. Bɔt pipul dɛn gɛt fɔ pe ɛkstra fɔ lɛ una rich. Na yusɛf se am earlier. Bifo dat, oke, a dɔn tɔk dat de. Na di pipul dɛn sɔpoz fɔ pe dan de, una fɔ go du una wok. Pipul jɔs pe fɔ di ID kad. Na dɛn fɔ gi una per diem. So wat, nɔto per diem wi de tɔk bɔt. Yu tɔk bɔt dat. Na fuel cost and other things. Na di pipul dɛn fɔ gi una fuel. Nɔto dɛn de pe fɔ wi fuel. Na dat yu se. Additional cost. Di additional cost na fɔ di tin dɛn, di kɔst dɛn we di corporate service de incur fɔ go mit dɛn. Wetin na di kɔst dɛn we di corporate service dɛn de incur fɔ go mit dɛn, we na di sitizin dɛn sɔpoz fɔ pe fɔ? Lɛ wi flip am dis we, rayt? Yu de Kabour, yu wan gɛt ID kad 2015. Yu de pe fɔs, yu kam na Moyamba, yu pe, yu kam Freetown, bifo yu de gɛt ID kad. Yu ɔndastand? Naw dis ID kad, i nɔ onli de na Moyamba tɔŋ, bɔt i ɔlso de na di chiefdoms. Bɔt di pipul dɛn nid fɔ pe fɔ am. It is pay. Kɔmpia wetin dɛn de pe ɛn di savis we dɛn de gɛt fɔ naw. Decentralization process kam naw frɔm una na NCRA, se una dɔn decentralize di sistɛm, una dɔn go mit di pipul dɛn witawt dɛn incurring the cost. There is no service we yu de gɛt witawt incurring cost. Dɛn nɔ de kam sheb ID kad fɔ fri. Ivin bifo dis tɛm, dɛn de pe fɔ ID kad. Ɛn a want fɔ tɛl yu se bifo dis tɛm, ID card services was only restricted to Freetown. Another issue. Ɛn una de fel fɔ ɔndastand, ɔ Honourable de fel fɔ ɔndastand se di ID card service has been decentralized. Wi want fɔ gri to dat de fɔs, i dɔn decentralize. Wi gri to di decentralization if na at di pipul dɛn yon kɔst. Na di pipul dɛn de pe una fɔ lɛ una go mit dɛn, dɛn dɛn pe egen for the ID card itself. I don't want you to be unjust to me. Lɛ a tɛl yu, lɛ a tɛl yu. Yɛs. Yu ɔndastand? Ivin if na pipul dɛn de kɛr am, yu wan tɛl mi se if dɛn de kɛr am, dɛn nɔ de pe? Ɔ ivin if na wi de go mit dɛn, na fɔ fri? There is no free ID card. There is no free ID card. Di 45,000 leones de we dɛn de pe fɔ di ID kad, bɔt yu se dɛn de pe ɛkstra ɔf 75,000 leones fɔ kɔva wetin una yuz, transportation, fuel, per diem fɔ go mit dɛn. Is that how di lɔ se i fɔ bi? Lɛ a tɛl yu wan tin. Di lɔ se lɛ pipul dɛn gɛt ID kad. Lɛ wi mek di savis ɛn. Apat frɔm dat de, if wi go egen, ɛn if wi go to wi sɛkshɔn egen, sɛkshɔn 21 of the NCIA Act se yu de pe fɔ services. Nɔto fɔ se wi de incur dɛn kɔst dɛn de for the smooth running of the institution. Yu de pe fɔ sɛkshɔn 21, subsection 3 of the NCIA Act. I nɔ de se yu de, ɛn mɛmba we Honourable bin de tɔk se dɛn de gɛt dɛn mɔni ya, i tan lɛk se na wi de gɛt dɛn mɔni ya, wi de ol am na wi yon an. Usay di 75,000 ɛkstra de? Dis mɔni, ɔl dɛn mɔni ya we wi de kɔlɛkt, na NRA. Mɔni nɔ de kam na pɔsin an. NRA na dɛn de kɔlɛkt ɔl ID kad mɔni. Nɔto di ID kad in 45,000 o, da ɛkstra 75,000, usay i de go? A dɔn tɛl yu se di ɛkstra 75,000 we na di corporate charge we yu de go mit di pɔsin. Mɛmba, Mabel, wi de mit yu. Mr. Javumbo, wi dɔn establish di fakt se di 75,000 na di ɛkstra chaj we di pipul fɔ pe una bikɔs una de go mit dɛn. So usay dɛn mɔni ya de go, dɛn 75,000 ya, ɔl de go to NRA ɔ i de lɛf to una? Lɛ a tɛl yu, a percentage of that mɔni de kɔva di kɔst dɛn fɔ go to dɛn say. Establish that. That has been established. So usay di mɔni dɛn de go? Di mɔni de go na gov, no mɔni nɔ de go na NCIA kɔfa fɔ ID kad. Not a single cent. We wi want ɛni mɔni. 5,000 we una ad ɔn tɔp. Wetin a de tɛl yu? Fɔ incur di transportation. O, yu want lɛ a tɔk se di ɛkstra 75 na NCIA de it am, we a de tɛl yu se na gɔvmɛnt kɔfa di tin de go. So na gɔvmɛnt de extort the citizens of Government is not extorting. Aw bɔt di ɔda ishu we gɛt fɔ du wit NCRA de sɛl data to banks at $10 per month for each commercial bank we de gi una dat de fɔ grant access to citizen dɛn information? Yu no, na di injustice dis we pipul dɛn de misinform pipul. So wetin na di rayt tin? Lɛ a tɛl yu, yu kɔl here now to ɛni bank na dis kɔntri, if dɛn de pe $10,000. It's a lie. $10 per month. Na lay. Ɔmɔs dɛn de pe? Dɛn nɔ de pe natin. Yu kɔl naw naw, kɔl Sierra Leone Commercial Bank, kɔl ɛni bank na dis kɔntri naw naw as wi de sidɔm, wɛda dɛn de pe mɔni. Yu no, wi nɔ want, wi, citizen information we dɛn kin nid. Aw di bank dɛn kin gɛt di information dɛn? Wi nɔ want, lɛ a adrɛs dis fɔs. Di ishu, yu no, dis na public institution we gɛt reputation. Yu ɔndastand? Wi nɔ want lɛ wan pɔsin jɔs grab because of in yon ill intentions, i smear the institution. NCRA is not being paid by either banks or anything for data. Di ishu fɔ se dɛn de sɛl, that is far, in fact, a nɔ want fɔ drɛs am. It's a lie. It's not happening. It's not. So usay di information kɔmɔt se commercial bank dɛn de pe una $10? So yu aks di pipul, di pipul we de generate, di pipul we de fabricate da kayn tin de, lɛ dɛn kam ɔp wit am. Wi gɛt a mandate by section 25 of wi act. Wi gɛt a mandate fɔ share data to government agencies, fɔ gi data to government agencies. And that is what we do. And we are not asking them for kobo. Na dat una de du wit di commercial bank dɛn we una de grant access to di citizen dɛn information. Na based on dɛn sɛkshɔn dɛn we yu dɔn quote se gi una di rayt as an institution. So yu de insinuate se we are giving. I'm asking you a question. Nɔ, di we yu de aks, lɛk se wi commercial bank dɔn tɛl yu se wi dɔn gi dɛn data. Mr. Javumbo, yu jɔs dɔn quote di sɛkshɔn we gi una di rayt. Yɛs. So mek a de aks se na based on dɛn sɛkshɔn dɛn de, de mek una de grant access to citizen information to whoever come and request for the information. We yu de se whoever kam, a want lɛ wi aks di tin na di sem context, rayt? Nɔto whoever, nɔto ɛvri Dick, John and Harry de kam se, "A want dis data egen." Insay di act, i clearly stipulate am to government agencies we de share data wit. So una kin share wit dɛn as wɛl we dɛn nid am? We wi de share wit dɛn, we dɛn, lɛk, lɛ wi se fɔ elections. Lɛ a bigin wit. Nɔ, nɔto di wan elections. Na di wan we gɛt fɔ du wit di banks ɛn di allegation de on. Una kin share data wit dɛn? Nɔ. Nɔ aware. Una nɔ ɛva gi ɛni bank no citizen information? No citizen information, bank, wi nɔ share wit bank yet. Wi nɔ share da wan de yet. It's not happening. If dɛn wan de se wi de pe di $10,000, if sɔmbɔdi de se wi de pe $10,000 to a bank, we it is not true, yu ɔndastand? Wetin ɛls dɛn nɔ go tɔk? Mr. Javonbo, bifo wi kam to Honourable, how about the chip-based securitized biometric digital identification platform we una gɛt, we banking sector dɛn de yuz naw fɔ identify kɔstɔma dɛn in real time? Da wan na dɛn de kɔl am PKI. This PKI has been shared with pipul dɛn we gɛt access to these people. Wetin mi de se is that nothing, there is no payment whatsoever. No payment not granted whatsoever. These institutions we a gɛt access, we sɔpoz fɔ gɛt access, we clarify, we clearly stated inside the act. Yu ɔndastand? NCI nɔ de share data wit ɛnibɔdi we unauthorized. Wi nɔ de share data wit ɛnibɔdi we na unauthorized pɔsin. All right, naw bring in Honourable Ben. Honourable, yu dɔn lisin to di Director of Communication frɔm NCRA. I dɔn disagree wit most of di tin dɛn we yu tɔk. Ɛn fɔ am, na a way of facilitating fɔ lɛ pipul we de na section and district level gɛt dɛn ID kad dɛn at ease, although dɛn de pe ɛkstra 75,000. Firstly, mi na a lawmaker. A want fɔ tɛl Mr. Javonbo se Section 18 of the 1991 Constitution tɔk about the protection of freedom of movement. I se i guarantee every citizen of Sierra Leone the right to move freely, reside in any part of the country, and leave or return to Sierra Leone. So, no lɔ nɔ de we se dɛn fɔ coerce pɔsin fɔ tek national identity card. No lɔ nɔ de we se dɛn fɔ mount checkpoint fɔ lɛ a citizen tek a national identity card. Di only lɔ we de, we dɛn gɛt, we i dɔn gri na ya se, i dɔn gri se dɛn nɔ competent fɔ du di wok, dɛn dɔn gri se dɛn nɔ gɛt resources fɔ du di wok. Di only lɔ we dɛn gi dɛn, we na Section 13 of the Act. Mek a rid am, Khadija, quickly. Yeah, mek a rid dis section of Section 13. Section 13D, i se, maintain the national civil registration system for vital statistics at chiefdom, district, regional and national level. Dɛn, F of Section 13 se, to ensure the establishment of permanent and continuous registration centres as one-stop shop throughout Sierra Leone. So wetin mi want fɔ tɛl dɛn se, dɛn responsibility we dɛn fɔ du ɔ dɛn mandate we dɛn gɛt, dɛn nɔ ebul execute am. Ɔl wetin dɛn de pas na drɛgman biznɛs. We dis distrikt wan go yanda, wan go du yanda, wan go rɛjista ɔda say tide, dɛn go gɛda pipul dɛn. We dɛn gɛda pipul dɛn, dɛn grap ɛn dɛn go fɔ kɔlɛkt mɔni na dɛn an. Dɛn se na fɔ fuel ɛn per diem. Bɔt wan kwɛstyɔn dis naw we a aks am, we a also de remind mi. Mek i tɛl di pɔblik ɔmɛni pipul dɛn dɔn rɛjista nationwide. Dɛn di ɔda wan egen, usay dɛn dɔn pul a public notice we justify di ɛkstra mɔni we dɛn de chaj? Usay ɛva dɛn dɔn pul da notis de? A nɔ go want fɔ preempt wetin palimɛnt gɛt fɔ aks dɛn, because there is no public notice to the effect we de se if ivin dɛn de rove. Wi bin de ɛkspɛkt se if dɛn de rove, dɛn fɔ rove at the interest of the people fɔ ebul fɔ gi dɛn identity cards ya. So ɛni attempt fɔ mek dɛn du da wan de se dɛn de coerce pipul fɔ tek national ID card as of that deadline de is very unconstitutional. Dɛn nɔ gɛt da rayt de. Dɛn mek a kam to di ɔda areas dɛn. Yu no, pipul dɛn de se dɛn de ivin pe fɔ go kɔrɛkt di errors dɛn. Most of di pipul dɛn we gɛt errors na dɛn national identity cards, sɔm dɛn na a deliberate we dɛn du mistek fɔ dɛnsɛf. Some of them na di incompetent pipul dɛn we dɛn bin hire at that particular period fɔ rɛjista pipul dɛn. For instance, instead of i se 1979, i go put 1949. So most of dɛn errors dɛn ya so, dɛn de chaj ɛkstra mɔni fɔ se if yu want fɔ kɔrɛkt dɛn data ya so, yu fɔ pe da mɔni de. Ɛn so, Mista Jabumbo, na in de go, na in de kɛr go, na in de kam. Na in se yɛs, na tru, na in de se na lay. Ɔl wetin wi want fɔ mek vɛri klia na ya. Wi want fɔ mek vɛri klia na ya. There is no law we se dɛn fɔ du so. Ɛn wetin wi want fɔ mek dɛn achiv, ɛn dɛn mɔs du am. This is the reason we've brought the paramount chiefs to cooperate with we all. Civil society, lɛ wi kam togɛda. A competent institution fɔ ensure se wi pipul dɛn na Falaba gɛt national identity card at that particular chiefdom de. Dɛn rɛjista, dɛn sɛt, in fact, dɛn nɔ ivin fɔ sɛt, yu go onli sɛt deadline we yu want fɔ mek shɔ se pipul dɛn kam rɛjista. Ɛn da tɛm de, lɛ a jɔs react kwik to dɛn we. Ɔrayt, Honourable. A de bigin frɔm wetin, lɛ a jɔs gi mi a fair time fɔ a react to dis. Naw i se wi nɔ gɛt ɛni lɔ. Honourable John, wi de kam to yu shortly. Alaw mi lɛ a dɔn. Ɔmɔs pipul dɛn dɔn rɛjista nationwide? Gi wi di ansa. Una bin dɔn put public notice fɔ dis ɛkstra chaj we una de chaj? A want lɛ yu ansa di pɔblik. Na pɔblik yu de so. Bikɔs yu dɔn admit se, wan, una de chaj pipul dɛn ɛkstra. Yu dɔn gri se una nɔ gɛt di resources, una constrained. Yu dɔn gri se yɛs, na a roving centre, bɔt stil una nɔ establish centres dɛn yet at chiefdom level. So wetin di lɔ dɔn se, una nɔ du am. So gi mi di ansa dɛn ya. Lɛ a ansa wan afta di ɔda. We i se wi nɔ gɛt ɛni lɔ, wi nɔ gɛt ɛni mandate fɔ du wetin wi de du so, a want fɔ refer Honourable to wi act we na palimɛnt, in na bin pat ɔf dɛn pipul ya we mek. A de rid am wɔd fɔ wɔd fɔ yu. I se, being, dat na di lɔng taytul ɔf di act, being an act to provide for the amendment and consolidation of the laws relating to the compulsory registration of citizens, non-citizens in Sierra Leone, to provide for the issuance of identity card. In the event that you Wet, to provide for the, Honourable, lɛ a dɔn. Honourable, yu dɔn se wi nɔ gɛt locus fɔ du wetin wi de du. A de jɔs tɛl yu se wi gɛt locus, and I'm reading from the document we na yu na bin pat ɔf di pipul dɛn we mek am. Dɛn apart frɔm da wan de, a de tɔk to pipul. Dis lɔ, a dɔn rid dis. Dis wan de tɛl yu se, ɔldo i se wi nɔ gɛt locus, wi nɔ gɛt rayt, a dɔn rid we de tɛl yu se wi gɛt locus. Dɛn apart frɔm da wan de, we a de se misinformation bad, Honourable de kot Section 18 of the Constitution. A gri wit am. Section 18 se na freedom of movement. Bɔt in fact, i ɔlso de fɔgɛt fɔ, a lɛk di Constitution of Sierra Leone, di 1991 Constitution of Sierra Leone, we i tɛl di dɔg, i de tɛl di bon. Lɛ i ɔlso refer to Section 13 of that same Constitution, wetin i se about the obligations of a citizen. Wetin yu fɔ du. We yu gɛt responsibility, yu gɛt privileges, yu ɔlso gɛt obligations. Lɛ i refer to Section 13 of that same Constitution. Lɛ i rid awt fɔ pipul as i rid da wan de awt. Dɛn apart frɔm da wan de, we i dɔn se Section 18, NCRA or the police is not stopping anybody from moving. People are moving. Nɔbɔdi nɔ dɔn kɔmplen se dɛn dɔn stɔp mi frɔm moving bikɔs a nɔ gɛt identity card. Bɔt di 31st of August, wetin go fɔ apin? Dɛn nɔ fɔ aks. So are we insinuating that we kam 31st of August, if yu nɔ gɛt ID, polis nɔ fɔ aks, we di lɔ dɔn tɔk se i fɔ bi compulsory fɔ lɛ ɛvribɔdi tek am? So nɔto di stɔp la una go fɔ de stɔp dɛn? Nɔto stɔp, na aks. Na nɔmal routine. Nɔto stɔp yu de stɔp am? Nɔto stɔp. Mabel, a aks yu se, lɛ a si yu ID card. Am I stopping you? So if di pɔsin nɔ gɛt am, wetin de apin? Wɛl, dat wan na di polis, na in de, a nɔ rili se dɛn dɔn detain ɛnibɔdi na checkpoint bikɔs i nɔ gɛt ID card. We are talking about the 31st, we na deadline. Not only this, the police, we pipul nɔ gɛt am. That's just an emphasis. Police are doing this on a normal basis. So how about even the mobile kɔmpni dɛn we de se dɛn go disconnect yu fon if yu nɔ gɛt yu NIN ɛn tray fɔ du regularization wit dɛn? Yu aware of that? Se di mobile kɔmpni dɔn pul notis. Dɛn de sɛn am naw na ɔl dɛn subscriber dɛn dɛn fon. A si dɛn notis dɛn de. Yu ɔndastand? Are we also saying nɔbɔdi nɔ fɔ rɛjista in SIM to in national identity card fɔ lɛ wi alaw pipul dɛn, dɛn cyber crimes dɛn fɔ kɔntinyu unabated, fɔ lɛ pipul dɛn we de transact, so dat wɛn yu de transact yu mobile money, yu go de apprehensive, yu go de fred se lɛ wan kriminal nɔ hijack mi mɔni ɛn pas am sɔmsay we i nɔ mek. These are laws. Way NCRA nid fɔ fos sitizin dɛn fɔ tek ID kad we i due dɛn? Yu nɔ nid fɔ coerce, yu nɔ nid fɔ fos sɔmbɔdi. It is your identification card. If you refuse to be, a dɔn jɔs rid a lɔ, nɔto NCRA, it is a law. A dɔn rid am jisnɔ. Lɛ a rid am egen. Nɔ, yu nɔ nid fɔ rid am. A dɔn rid am se na a compulsory registration and ID card. Oke, Mr. Jagumbo, lɛ wi jɔs wach di skrin bikɔs earlier I asked you about the commercial banks. Yu de si di skrin naw. It clearly states, de se, the service known as the eKYC, the electronically know your customer, we una de wok naw in collaboration with the central banks. If yu rid go dɔŋ, the authority in collaboration with the central banks of Sierra Leone, Thursday engaged commercial banks at the Sam Bangura Building at Gloucester. A shɔ se you are aware of that engagement de. Ɛn naw up and running at the NCRA for a fee of $10,000 per bank per month. So, a dɔn tɛl yu se, luk, kɔl ɛni bank. Lɛ i tɛl yu se i de pe $10,000. So di engagement we una bin ol on Thursday na Gloucester Street, Sam Bangura Building wit di commercial banks. Which Thursday is this? Di engagement we una bin ol, Mr. Javumbo, wetin una diskɔs wit di commercial bank concerning this particular platform we de up and running naw? Dis platfɔm we de up and running, yu ɔndastand? There is no, wetin mi de se, there is no 10,000. Ɛn wetin mi de se, wɛl, a aks, a de go to am. There is no 10,000. Ɛn wetin a de se, when we establish a platform we de rɔn, there is nowhere in the one whole world, including, there is nowhere in the one whole world we pipul dɛn nɔ de pe fɔ KYC, eKYC, know your customer. There are systems dɛn we yu pɔnch, yu pe fɔ no. Sɔm dɛn na 0.00 leones. So fɔ se dɛn de pe 10,000, wetin a de se, that is not, it's not happening. So usay di infɔmeshɔn kɔmɔt naw ɛn go na pɔblik se Epril 2022, una stat di engagement de ya? Wɛl, I don't know. Mi we sidɔm ya, a nɔ go tɛl yu se a bin de pat ɔf dat. Bɔt i de na una wɛbsayt. Nɔ. You're not aware of this? Yu as kɔmyunikeshɔn pɔsin, yu nɔ no se dis de na una wɛbsayt? Wi wɛbsayt? Yɛs. A go chɛk. As a communication person, the whole head of the communication department, pipul dɛn de wach yu naw. Wi dɔn pul sɔntin we de na una wɛbsayt. Yu se i nɔ de de. Ɛn yu wan lɛ di pɔblik biliv se dɛn kɔmashal bank dɛn ya nɔ de pe dis mɔni to una na NCRA. A de tɛl yu se this is not happening. So na ɔmɔs dɛn de pe? If dis 10,000 we de awt to di pɔblik so, nɔto in dɛn de pe, ɔmɔs dɛn de pe fɔ di savis? I don't know ɔmɔs dɛn de pe, but you cannot run a KYC we yu nɔ de pe fɔ. So fɔ as to the cost. Accept se there is a fee. There is, yu se nɔto tru. I am not saying there is not a fee, but a fɔ se dɛn de pe $10,000. Na in a de rifyuz frɔm di mɔnin na tide. Nɔ. Earlier, you totally dismissed the information, se nɔto tru. Se 10,000. Na 10,000. Naw yu dɔn aksɛpt se there is a fee to it. Wetin a de se, na di 10,000 na in a rifyuz frɔm di biginin. So if yu se yu nɔ no ɔmɔs dɛn de pe, aw yu du no se nɔto $10,000? Bikɔs ɛnibɔdi we dɛn de pe fɔ eKYC, nɔto bulk payment, na pa kɔstɔma. If at all, so na in dɛn kalkyulet naw $10,000 per month. That is what I'm saying. You have to cross-check now with commercial banks and say, yes, indeed, Sierra Leone Commercial Bank, we are paying 10,000. Or Rokel, we are paying $10,000. Way NCRA so mɔch de in haste fɔ gɛt da mɔni fɔ gɔvmɛnt? Bikɔs yu se ɔl dis mɔni na to gɔvmɛnt i de go. Failing fɔ tek into consideration se, wan, times are hard. Yu nɔ nid fɔ fos a sitizin se if yu nɔ gɛt yu ID kad frɔm dis tɛm to dis tɛm, wi de mount checkpoint, polis go de chɛk una fɔ ensure se una gɛt una ID kad. Jɔs fɔ put a pressure fɔ lɛ pipul dɛn go naw ɛn tek dɛn ID kad, bikɔs dɛn want fɔ avoid ɔl dɛn stɔp dɛn de na checkpoint and all of that. Is it that una de in so much haste fɔ gɛda mɔni fɔ gɔvmɛnt? We are not in any haste for gather money. Na so i sim lɛk. So it's like, with all the press releases, the deadlines, ivin di ONS ɛn di polis dɛnsɛf dɔn pul ɔda press release fɔ reaffirm to sitizin dɛn se if dis deadline kam, una nɔ gɛt una ID kad, wi go de mount checkpoint, mobile kɔmpni dɛn de sɛn messages na kɔstɔma dɛn an. So aw yu kɔl am? So are we also saying wi de ɛnkɔrej sitizin dɛn nɔ fɔ du wetin dɛn sɔpoz fɔ du? Na yu rayt fɔ tek ID kad. Not, it is a right, it is a right. A wan lɛ wi no wan tin. It is a right and it is mandatory, it's compulsory. It is right and it is compulsory. Ɛn a dɔn tɛl una se polis nɔ dɔn mount ɛni checkpoint we de se dis patikyula checkpoint na fɔ ID kad onli. Dɛn onli se dɛn go ad di rikwɛst fɔ ID kad we da tɛm de rich. Are we saying polis nɔ fɔ aks? So at this stage, how many Sierra Leoneans dɛn dɔn tek dɛn ID kad already out of a population of over 8 million? Ɔmɔs sitizin dɛn dɔn tek dɛn ID kad? As a sidɔm ya naw, a nɔ go tɛl yu on top of mi ed. Yu ɔndastand? Bɔt gud nɔmba dɔn tek. Bɔt di las tɛm we yu gɛt di infɔmeshɔn, na bin aw mɛni pipul? We di sistɛm nɔ lus, at ɛni tɛm we yu wan gɛt da kayn figɔ, a nɔ go want fɔ kam gi figɔ naw we de fluctuate. At ɛni tɛm we yu wan gɛt da kayn figɔ, nɔt ivin di Director General, i de go na aks, i de aks, dɛn prompt di sistɛm, dɛn query di sistɛm. When the system has been queried, dɛn yu go gɛt di exact figure. Bɔt as a sidɔm naw, a nɔ go ebul tɛl yu ɔ se wi dɔn query di sistɛm yɛstade ɔ as dis mɔnin. Na tin na real time. Ɔrayt, Mr. Jagumbo, bifo wi de kam luk at messages, lɛ wi jɔs wrap up wit Honourable quickly on the line, ɛn wi go kam luk at messages bifo wi ɛnd di program. So, Honourable, at this stage, frɔm yu na a member of parliament, Mr. Javumbo naya dɔn quote sections dɛn frɔm act we una establish frɔm parliament, the constitution and all of that. At this stage, wetin yu de ɛkspɛkt di NCRA fɔ du regarding dis deadline we dɛn dɔn put se di 31st of August, we wi de into so naw, ɛvri sitizin fɔ dɔn gɛt di national ID card? Wetin yu de ɛkspɛkt frɔm dɛn? Firstly, di kɔnstityushɔn we i quote gi am di mandate se dɛn gɛt a responsibility fɔ du fɔ sitizin we dɔn admit to di pɔblik se dɛn nɔ du am yet. Dɛn nɔ ebul fɔ establish centres dɛn yet at Although wi dɔn go na ɔl chiefdoms. Ivin, a de kam, Mr. Javumbo. Nɔ, yu se wi nɔ du am, wi nɔ gɛt di capacity, bɔt wi de de, wi de de, wi de gi services. Lisin. Di go we una go de, na fɔ go de upon the demand of pipul we want di ID card ɛn una de chaj dɛn ɛkstra. A dɔn aks yu if una dɔn pul press release to the effect, yu nɔ gi an answer. And so therefore, whilst di lɔ se una gɛt mandate fɔ ensure se una issue di ID card dɛn, una also gɛt a responsibility fɔ ensure se di centres dɛn available. Una dɔn fel fɔ du dat de. Ɛn as against da deadline de, da deadline de, i nɔ legal, i nɔ fɔ wok. Yu se dɛn nɔ mount ɛni checkpoint yet fɔ ɛnibɔdi, dɛn nɔ ol ɛnibɔdi. Bɔt una gɛt plans tru di polis fɔ mek dɛn bigin chɛk. So therefore, wi de urge una, bikɔs mi, a nɔ rili si yu se yu competent fɔ dis wok. Ɛn wan simpul tin we a go se as a Sierra Leonean, na fɔ lɛ yu resign ɛn mek ɔda pɔsin tek di wok. Bikɔs if yu nɔ ebul fɔ ɔndastand ivin an agreement or whatever una dɔn ɛnta to wit banks, ɛn yu de ivin de tɛl di pipul dɛn, yu de lay na di pɔblik se una de rov, ɛn una de rov at the expense of the citizens, yu nɔ rili kɔrɛkt fɔ du di wok. So a de want fɔ urge ɔl agencies dɛn we bin dɔn gi messages fɔ se lɛ pipul dɛn tek di ID card. Mi na ya, ɛni program we a gɛt, a de mek shɔ se di fɔs mɛsej na fɔ ɛnkɔrej citizens fɔ go tek national identity card. A dɔn go Waterloo several times. A de wit di pipul dɛn na di queue. People are leaving other chiefdoms dɛn bikɔs nɔ se fɔ kɔmɔt Echenge fɔ go na Moyamba, i so far. Sɔm man we kam Tombo, i go jɔs kam Waterloo. So way dɛn pipul dɛn de fɔ ivin de de fɔ 4 dez Sierra Leone fɔ gɛt ID kad? So mi want fɔ lɛ una no se una fɔ tek una responsibility. If na kɔpɔ una nɔ gɛt, una kam bak to wi ɛn se una nɔ gɛt kɔpɔ. Ɛn a want fɔ tɛl yu, Khadija, dɛn de sɔmɔn dɛn very soon na palimɛnt fɔ kam apia bifo wi, fɔ kam ansa bɔku bɔku kwɛstyɔn. Ɛn wan kwɛstyɔn we a no se dɛn gɛt fɔ ansa, na fɔ gi wi di data, ɛn tu, fɔ tɛl wi di pɔblik notis we dɛn pul fɔ bigin aks ɛkstra chaj frɔm sitizin dɛn. Ɔlrayt. Ɛn ɔlso way dɛn dɔn fel fɔ ɛstablish sɛnta dɛn na chifdɔm lɛvul, way dɛn nɔ du am yet. Ɛn ɔlso, a want fɔ tank di paramawnt chif fɔ di chif dɛn fɔ dɛn rispɔns, ɛspɛshali Honourable PC Fasuluku, fɔ aknɔlej di lɛta we a dɔn sɛn to dɛn. Dis na fɔ di intrɛst ɔf sitizin dɛn. Wi nɔ nid fɔ tɔk bɔt ID kad, wi mek lɛk se na plekuku de pa. Dis na vɛri siriɔs tin. Ɛn na mek we yu gɛt dɛn siriɔs instityushɔn dɛn ya so, yu gɛt fɔ gɛt rispɔnsibul, kɔmpitɛnt ɛn ebul pipul dɛn fɔ man dɛn ɔfis dɛn ya so. Ɔlrayt. Sierra Leonean dizav dɛn aydɛntiti kad dɛn ya so, ɛn na wi rispɔnsibiliti. Bɔt no lɔ nɔ de we se yu fɔ fos mi fɔ kam, fɔ lɛ yu man chɛkpɔynt fɔ aks mi fɔ ID kad we yu nɔ mek a gɛt say fɔ go tek am yet. So dat na mi yon las wɔd ɛn de we a want fɔ se. Ɛn a want fɔ tɛl di sitizin dɛn plɛnti plɛnti tɛnki fɔ lisin. Ɔlrayt, Honourable, many thanks we yu jɔyn wi dis mɔnin ɛn stet yu kɔnsan we yu gɛt fɔseka di NCRA dɛn dɛdlayn we dɛn dɔn put se ɔl sitizin dɛn fɔ gɛt dɛn nashɔnal aydɛntifikeshɔn kad kwikli. Wi de rid fyu mɛsej dɛn wi go kam to Mr. Javumbo. Di fɔs mɛsej we a de rid, i de kɔmɔt frɔm Ahmed Alusine Sise on Facebook. I se, "I agree with Honourable Ben. I have pursued both national constitution and the NCRA Act. There is no penalty for failing to adhere to, sorry, there is no penalty for failing to adhere to the relevant provision Mr. Javumbo is referencing. The obligation of citizen under Section 13 of 91 Sierra Leone Constitution, as specific Section 14 of the same states fundamental principles not justifiable. Would you say it's compulsory to have a passport or birth certificate? The police are demanding money from citizens for failing to produce ID cards at various checkpoints nationwide. Sad." Dis wan frɔm Dauda Franklin Kagbo. I se, "Yu se di sitizins pe onli 75,000 leones in addition to the supposed fee of 45,000 leones, making it a total of 120 leones. Why are people paying 140 for national ID cards in Freetown? Also, how much money are you making from our poor people throughout the country just to cover your per diem, fuel and the likes? Everything you are doing now is bent on exploiting the poor citizens. People are struggling to put food on their tables, and yet you are forcing them to prioritize ID cards over food." I se the SLPP has demonstrated and weaponized all institutions for their personal gains. Abdul Kagbo de se, "Please, what if someone cannot afford the money? More to people in my village, look at the cost of it. What would be my offense?" Dis wan frɔm Umar Umara, i se, "Trust aw yu si NCRA de ɔpret so, plɛnti MDAs ɛn agencies dɛn de ɔpret di sem." Kamara Mustafa de se, "Khadija, our politicians are taking Sierra Leoneans for granted. Even in the UK, there are citizens who did not have ID or passport. They have birth certificates." Fode Sori Mansare se, "Why is the NCRA exposing people's security codes on those ID cards?" Ɔlrayt, mɔ mɛsej we dɔn kam insay di program, ɛn wi go luk at fyu. So wi go kam bak to Mr. Javumbo fɔ lɛ i go rispɔnd. Dis wan frɔm Brahima Mansare de se the police will use this opportunity to collect money from people. Dis wan we wi go luk at, Fode se, "Why can't the NCRA use the centers they used in 2017 again to undertake this process?" Ɔlrayt, mɔ mɛsej. "Why is the ID card so expensive under the current economic situation?" Raymond Kagbo de aks. Mohammed Sam de se, "NCRA, the honourable is correct. The Kisiteng community paid extra. We have just contacted the Kailahun team to go and they have charged us 245,000 leones. Ɔlrayt, las wan fɔ naw frɔm Goodluck Dean. Dɛn se ID card are only needed when you want to do your daily activities. But why the NCRA are forcing people to take the ID cards? Hassan Sadiq Kamasi se, is there any provision for Sierra Leoneans in the diaspora? Na kwɛstyɔn we i de aks. Oke, wi go kam ova to Mr. Javumba fɔ rispɔnd. Oke, I'll go back to, yu no, in ɛnitin we yu de du, yu gɛt di locus, di legal basis. Na misinformation fɔ tɔk se ID kad, if yu lɛk, yu tek am, yu lɛk, yu nɔ tek am. That is misinformation coming from the honourable himself and the other pipul dɛn. A dɔn jɔs rid naw tɛl yu se na di sem lɔ, na dɛn mek da lɔ. Ɛn di lɔ mek dɔn provision se yu fɔ gɛt yu ID card, it's compulsory, it's mandatory. Ɔda tin dɛn de, ɔda dɔkyumɛnt dɛn de, yu gɛt am, yu nɔ gɛt am, i de to yu will. Bɔt di stet, di lɔ dɔn tɔk se ID card is compulsory, except honourable ɛn ɔda pipul wan se lɛ pipul dɛn nɔ abide by the law, lɛ dɛn nɔ tek ID card, ɛn lɛ polis nɔ ivin aks ɛnibɔdi fɔ ID card, lɛ polis nɔ du dɛn duty. Ɛn a dɔn also se polis nɔ dɔn put a checkpoint we na NCRA ID card only dɛn de aks fɔ. Na ɛnitin we kam ɔp, polis de aks as part of the mandate fɔ si se dɛn comply with the law, except yu wan se lɛ di polis nɔ du dɛn wok. Dɛn egen, a dɔn tɛl yu se di 75,000 na a fact. Bɔt dis 75,000 na fɔ services we yu de gɛt at yu doorstep. Na di convenience of your doorstep. Wi de go rayt to yu. Yu nɔ gɛt fɔ muv, yu nɔ gɛt fɔ du ɛnitin. Na wi de muv to yu. Wi go, yu aplay fɔ di ID card. Wɛn yu ID card rɛdi, wi tek am bak, wi go gi yu. Except wi want fɔ se people must not pay for services. Dɛn apart frɔm dat, yu se sɔm say se dɛn de pe 140,000. 100, I'm not aware of that, and that is not what the people are doing. Ɛnibɔdi we pe, wi dɔn tɔk se di pipul we de go na di kɔmyuniti na 220,000. If yu pe more than that, na 220,000. Na 145 plus 75. That is when you go to the community. Wɛn yu de na yu comfort, na yu comfort of your community. Na dɛn gɛt risit fɔ dɛn. Di risit dɛn de. As yu de pe so, di risit dɛn de. Nɔto wi de kɔlɛkt am. A dɔn tɛl yu se all money stay. The receipts are there. Dɛn de gi risit. Oke. Ɛnibɔdi we de aplay fɔ ID card, we yu go, yu gɛt dis mashin, dat automated sɔmtin we de kɔmɔt, i de gi yu. Di risit fɔ di 200 ɛn ɔmɔs we dɛn de pe, na in una de gi, ɔ na di wan fɔ di 45,000? A nɔ dɔn go wit di, aw a kɔl am, dis pipul, di corporate service we de go na di kɔmyuniti. Bɔt whatever mɔni pipul dɛn de pe, at di tɛm we wi go Moyamba, na mi fɔ go sɛt dɛn ɔp. We wi dɔn sɛt dɛn ɔp, wi lɛf dɛn, na de wi go. Dat na bin Mokonde. Yu nɔ kɔnfam dat de? Da wan de, mi no se fɔ ɛvri mɔni we yu de pe na NCRA, yu de gɛt risit. If yu nɔ gɛt risit, yu aks fɔ am, dɛn de gi yu. Rayt? Fɔ di 140 leones, a nɔ aware of that. A nɔ go kɔnfam da wan de. Ɛn lɛ pipul dɛn no se di ID card is 145 leones for the national identity card, which is compulsory. Ɛn wɛn yu go na kɔmyuniti we di pipul dɛn muv, dɛn kam mit yu na di kɔmyuniti, na additional 75. That one, I don't agree to that because it's fact and it's happening. All right. Yu ɔndastand? Dɛn wich ɔda wan dis we se, oke, se i expensive. Sɔmbɔdi de se dis wan expensive. A want lɛ da pɔsin du a short search na di sub-region. Lɛ i si, lɛ i compare the cost of wi ID card to other ID card. And also, not only the cost, lɛ i also talk about the value for money we wi ID card gɛt. Na biometric, we yu nɔ de duplicate, yu nɔ de du natin. Yu nɔ de ebul duplicate am. Ɛn we dɛn gi yu, it's for you. No ɔda pɔsin wi nɔ de tek am gi ɛni ɔda pɔsin egen. Yu ɔndastand? That is that also. Dɛn egen, Fɔ se i ɛkspɛnsiv, nɔto NTRA. A wan lɛ Honourable ɛn di ɔda pipul we se i ɛkspɛnsiv. Nɔto NTRA gɛt ɔp wan mɔnin, was wi fes ɛn se, nɔ, tide di ID kad na 145,000. I de na di Finance Act. At the end of every year, ɛnitin we NTRA de aks, na frɔm di Finance Act, except wi se Parliament did not do the right thing fɔ se dat kɔst na in fɔ go na di Finance Act. Ɔrayt. Many thanks, Abubakar Javumbo frɔm di National Civil Registration Authority, we yu jɔyn mi dis mɔnin fɔ kam gi update on di national identity card. Una dɔn pul a notice frɔm NTRA se ɔl sitizin dɛn fɔ ensure se dɛn gɛt dɛn ID kad dɛn by the end of August bifo di gɔvmɛnt ɔ di polis go bigin mount checkpoint fɔ ensure se ɔlman tek in ID kad. Many thanks we yu jɔyn wi, and also to Honourable Ben Alpha, we jɔyn wi tru di fon ɛn put in yon concern we i bin gɛt usay i dɔn rayt lɛta to di Council of Paramount Chiefs dɛn se dɛn want fɔ lɛ di sistɛm bi decentralized, lɛ i de na chiefdom ɛn sectional level. Ɛn una dɔn yɛri frɔm am, dɛn go sɔmɔn di NTRA na Palimɛnt fɔ go aks dɛn ɔl di necessary kwɛstyɔn. Na aw wi de ɛnd di breakfast show fɔ tide. Bɔt bifo wi go, a jɔs wan yuz dis opportunity on behalf of the entire team na Liberty Online TV fɔ wish Mabel Kaba a very happy birthday as i de sɛlibret in batde tide. Wi want ɔl wi fans, wi frɛn dɛn we dɔn de fala Liberty TV fɔ jɔyn wi as wi de sɛlibret one of wi own, one of wi founder, and one of wi managing partner dɛn na Liberty TV, we na Mabel Kaba, de sɛlibret a happy birthday. On behalf of the team, a want fɔ wish yu a happy birthday, ɛn a pre se Gɔd go kɔntinyu fɔ kip ɛn blɛs yu. Ɛn a want yu fɔ no se wi truly appreciate you, especially your dedication, your commitment into growing Liberty TV fɔ ensure se Liberty kɔntinyu fɔ bi one of the reliable and trusted digital platform we de fɔ disseminate accurate information ɛn ensure se wi practice ethical journalism. We thank you for your hard work. Thank you for your leadership. And we wish you a happy, happy birthday on behalf of the entire team. Happy birthday, Mabel. Wɛl, na aw wi de ɛnd di breakfast show fɔ tide. Wi want fɔ wish yu all the best. Goodbye and continue fɔ wach Liberty TV throughout the day. Mi na Khadija Bangura de se have a blessed day. Until we meet again, mi na Mabel Kaba de se get a good day and goodbye.